今日もブッダが教えた幸せについて話をします。Today, I'll continue talking about the happiness that Buddha taught. 私たちは幸せになりたいと願いながら、なかなか幸せになれません。We wish to be happy, but it's hard to be. それは幸せといっても2種類の幸せがあることを知らないからです。That's because we don't know that there are two kinds of happiness. 2種類の幸せとは、一つは相対の幸せ、もう一つは絶対の幸福です。There are two kinds of happiness. One is relative happiness, and the other one is absolute happiness. 普通、私たちが幸せと感じているのは相対の幸福です。Usually, what we feel happy about is relative happiness. では、相対の幸福とはどういうものか、人生を飛行機に例えて考えてみるとよくわかります。So it's easy to understand what relative happiness is all about when we compare our lives to an airplane. 飛行機の話が何を例えているのか、最後に話をしますので、まずは飛行機の例え話をよく聞いてくださいね。I'll talk about what the airplane story relates to at the end, so please listen carefully to the airplane analogy first. 飛行機の中が快適かどうか、これは大切な問題です。Whether or not you are comfortable on the plane is the important issue. 例えば、機内食が美味しいかどうか。For example, whether the in-flight meals are good or not. アテンダントから、フィッシュはチキンと聞かれますので、前もってどっちにしようかなと考えます。The attendant will ask you, fish or chicken, and you'll think ahead of time about which one you'd like to have. しかし、フィッシュにしようと思って待っていたのに、すいません、フィッシュはなくなってしまいました。チキンしかありません。と言われると、がっかりします。Though you were waiting to get fish, they said, sorry, we don't have fish anymore. We only have chicken. You feel disappointed. チキンがあればまだいいですが、すいません、食事を切らしてしまいました。我慢してください。などと言われると、If they have chicken, that may be fine. But if you are told, sorry, we are out of food, please be patient. この航空会社はどうなってるんだと怒りが収まらないでしょう。You might exclaim, what's going on with this airline? And the anger will not subside. 食事が美味しいか美味しくないか、量は足りるか足りないか、そもそも食事があるのかないのかは大きな問題です。Whether the food is good or not, whether there is enough or not, or whether there is food to begin with, are the big questions. また、隣にどんな人が座っているかも大事です。It's also important to know what kind of person is sitting next to you. 大好きな恋人と一緒なら最高に楽しい空の旅でしょうが、I'm sure it would be the most enjoyable air travel if you'd be with your lover. 隣の人が麻薬患者のように目の焦点が定まっておらず、完全にこちらの席まで食い込む巨体で、But what if the person next to you has unfocused eyes like a drug addict or a huge body? 口臭がひどくブツブツ呪文のようなものを唱えていたらどうでしょう。 That completely overtakes your seat, has bad breath, and is mumbling some kind of spell. この席変えてくださいと心から懇願したくなるでしょう。 Please let me change the seat. You want to ask them sincerely. さらに遠方の旅となれば一晩飛行機の中で過ごすことになります。 Furthermore, if you are traveling far away, you'll spend the night on the plane. リクライニングがしっかり効いて寝心地が良いと
ああ、最近の飛行機はゆっくり休めていいなぁと喜びます。With your reclining seat firm and comfortable, you rejoice that you can take a good rest on the modern airplanes. しかし、席を倒そうとして、倒そうと思ったら逆に前に倒れてしまった。But as you tried to recline your seat, you fell forward in the opposite direction. しかもその状態のままもう戻せない。こうなったらどうでしょ Furthermore, what if it's stuck and you can't return it to its normal position? う。寝るどころではありません。なんとかしろ、金返せと目をつり上げて必死に抗議します。You can't go to sleep. You glare and protest desperately. Do something. I want my money back. このように機内での出来事で楽しんだり苦しんだりします。Thus, you can enjoy or suffer from these in-flight events. ところがそんな時、すごい爆発音が聞こえ、機長からこんなアナウンスが流れたらどうでしょ But what if you hear a huge explosion and the captain makes an announcement like this? う。お客様に緊急連絡です。先ほどの爆発により、当機は重大なエンジントラブルが生じ、燃料が漏れ始めております。This is an urgent message to our customers. As a result of the explosion, the aircraft is experiencing serious engine trouble and has begun to leak fuel. 現在、太平洋の真ん中を飛行中で、着陸する場所はございませんが、あと20分は飛ぶことができます。We are currently flying over the middle of the Pacific Ocean and have no place to land, but we can fly for another 20 minutes. その間、お食事や映画など、ごゆっくりその旅をお楽しみください。In the meantime, we invite you to take your time and enjoy your flight, whether it be a meal or a movie. こうなれば一大事です。If this occurs, it would be dire. そんな時、誰が、どうして俺の機内食はフィッシュじゃないんだとか、リクライニングを何とかしろと言うでしょうか。Then, who would say, why don't they serve fish on my flight? Or do something about my seat? 先ほどまで一大事だった食事のことや、隣の人のことや、リクライニングの問題は、小さな小さな問題になってしまいます。What was a big deal earlier, the food, your neighbors, and the seat, become insignificant little problems. 問題の桁が違うからです。It's because the magnitude of the problem is wildly different. さて、ここで自分の人生を考えてみましょう。Now, consider your life here. 私たちは生まれたからには必ず死なねばなりません。We were born and must die. それは必ず墜落する飛行機に大変似ていることでしょう。It is very similar to a plane that will surely crash. 日頃、食べ物、人間関係、快適な住まいの良し悪しばかりを問題にしていますが、On a daily basis, all that matters is your food, your relationships, and the comfort of your home. これは機内食、隣に座る人、リクライニングなどの飛行機の中の出来事です。But this is what happens on an airplane, in-flight food, the person sitting next to you, and your seat. これら食べ物や人間関係、快適な住まいなどの幸せが相対の幸福です。These things, such as food, relationships, and a comfortable home, are relative happiness. 墜落という死の一大事を前にしては、これらの相対の幸福があるかないかは皆小さな問題です。In the face of the deadly blow of the crash, these relative happiness
are a small matter for everyone. 私たちは生まれながら必ず落ちる飛行機に乗っているのです。We are born on a plane that is sure to fall. 死なない人は一人もいないのですから。There is not a single person who does not die. このように確実な未来に大問題を抱えているので、何をしていても何を手に入れても心からの安心満足が得られないのだとお釈迦様は教えられています。The Buddha teaches us that because we have such a big problem in the certain future, no matter what we do or what we get, we can't find sincere relief and satisfaction. この確実な未来、死んだらどうなるかわからない心を仏教で無明の闇と言います。This ignorance towards our certain future, not knowing what will happen when we die, is called the dark mind in Buddhism. この無明の闇という暗い心が晴れない限り、人は本当の幸せになれないのだと教えられます。We are taught that one cannot be truly happy until one's dark mind is cleared. 逆に、この無明の闇が晴れると、人間に生まれてよかったという絶対の幸福になれるのです。On the contrary, when this dark mind is cleared, we can be absolutely happy that we were born human. そのことについては、次の機会にお話したいと思います。I would like to talk about that next time. それではまた。See you.